Oke, selamat pagi sahabat mancing. Sekarang tumben nih kita mancing pagi bro. Sekarang kita mau mancing. Kita mancingnya di jangan bro, kanal serangan nih bro. Di serangan nih bro. Kita mau coba nyari ikan-ikan sedang lah, kecil-kecil. Pagi ini kita nge-trip kesini bro, mancing santai sekali ini sama suhu saya nih bro, di bawah belakang saya nih bro. Ini gimana? Suantara berow nih bro. Kita mau nyantai-nyantai dulu nih bro. Oke, bagaimana keseruan video mancing hari ini? Simak terus video saya. Jangan lupa like dan subscribe video saya. Saya lanjut mancing. Mantap. Itu saya udah lempar bro. Itu pancing saya, ini pancingnya suantara berow bro. Strike bro, wih, besar bro, mulutnya bro. Wih, saya kalah nih bro. Wih, pindah di sini saya kalah bro. Wih, gede bro. Wih, mantap coy, ini suhu saya nih bro. Buat muduk ya bro. Kurang. Dan oh ya. Terus ini dia bro, saya pakai umpan kecil laut sepingan. Di sini harus makainya panjang-panjang bro. Kalau kita pakainya sedikit ya nggak mau ikannya pengertian ini bro. Harus yang umpan bayi. Kita lemparnya di sini. Kita lemparnya di sini. Tadi pinggir ya bro. Kayak ini gini. Ini namanya gitu. Foto mau jos. Gak silau bro. Lampaan pun. Wah, strek bro. Foto. Wah, liat bro.
Wih, gagal bro. Ih, strike ternyata masih ikannya. Ikan apa toh? Masih ikannya bro. Wah, jangki. Ikan karang. Ini dia strike lagi bro. Ikan kecil. Strike lagi dia bro. Aduh. Kena dia bro. Kena bro, suantara berow kena dia bro. Wih, Kena dia. wih mantap coy. Wih, strike dia lagi bro. Saya nggak strike nih bro. Kan strategi nak mancing nih ini do. Kayak ini. Calon. Nah. Jangan umpan. Sedang bro mancing bro. Dan kita aja arti. Yang panas, mulut kita aja yang bisa. Cuat nah. No yo koy. No yo betean kampung bro. Tuh mulai. Wih, mudok tuh bro. Mudok bro. Umpan gede dengan itu. Tuh mulai kencang tuh. Cari lagi bro. Panas sekali tuh ini bro, tapi nggak apa-apa lah. Ikannya bro. Sekali ini bro di bawah sini. Aduh, ya, kena serangan. Ini bro, pertama kali ini saya disambut dengan ikan buntal satu jadi bro. Ini suhunya aja yang nyacak nih bro. Saya habis ini diajar di sini bro. Nggak tahu situasi di sini bro. Oke, sekian dulu video mancing hari ini. Jangan lupa like dan subscribe video saya. Besok kita mancing lagi, entah di mana. Mantap.